K'awꞈ caˉ leh yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui awˬ to vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ taˍ leh yaˇ nehˬ taˍ leh yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, awˬ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ awˬ shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw a le awˬ teˇ hpaˍ ca k'aˇ e ve ceˇ. Hk'e te leh shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw a loꞈ e ve htaꞈ pa taw, k'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ k'o suh la ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ hk'aw teˇ caˆ loꞈ e a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a yiˇ hk'a dehꞈ te a leh caˇ cawˇ law mehˍ. Hk'a dehꞈ behˇ mui a leh hehˆ dawꞈ le hk'e taw taw taˇ kiˍ caˇ le. Ngaˬ hui caˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ behˇ nehˇ a leh hehˆ dawꞈ ve law k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ chi kaꞈ kanˉ te heh jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le chi kaꞈ aˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ k'oˆ ma le. Aˉ nyi htaˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ ceˇ 9 naˍ riˍ 10 naˍ htiˍ htaˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ kaꞈ ceˇ le, ข้าวมันไก่ saiˍ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ จังหวัดสระบุรี hpawˇ ceˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, loꞈ la leh awˬ ข้าวมันไก่ ca caˇ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ข้าวมันไก่ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve naˉ le, a laꞈ sheh te a leh piˇ htawˇ aꞈ dawˇ a leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a hk'e le buˇ bvuhˇ k'ai ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ law k'o, a ma k'oˆ le, suh puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve hk'e dawˇ ceˇ k'oˆ ma, โรคลมบ้าหมู le oˇ hk'e hpehꞈ ve dawˇ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ maˇ heˆ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ loꞈ e leh hk'awꞈ nawˉ g'a htaꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ awˬ paˇ awˬ teˇ g'aˇ ข้าวมันไก่ caˇ la ve ceˇ k'oˆ ma, yehˬ k'a te leh le yaˇ miˇ ma naˉ le. Hk'e te leh oˇ ve teˇ g'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le, mawˇ ma law ceˇ, tcuhˍ teˇ hpawˇ ve mawˇ ceˇ. Hk'e te leh mawˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw teˇ pawˆ teˇ loꞈ la leh k'ai pfuhˇ g'aˇ hteꞈ chuˬ hpehˇ ve naˉ le, htaꞈ hpehˇ ve le. Hk'e k'o k'ai pfuhˇ htaˇ k'o, chaw k'aˇ ve tawˆ la ve le mawˬ k'o a, hk'e te leh awˬ leh meuˇ ga g'a ve ceˇ le. Nyi nyi sheˍ, saˍ piˇ luˉ jaˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ le, ข้าวมันไก่ le awˬ caˇ ve naˉ g'aˇ shaˍ geh awˬ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hehˆ dawˬ leh cuˇ awˬ shaˉ g'awˬ hk'aw loꞈ e law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˬ hk'e kaꞈ suh la ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ mawˇ maˇ chehˇ a k'o, ga piˇ maˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ le a shaꞈ kaꞈ g'a shu k'ai hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ kaꞈ yawˇ ve suh ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ pa awˬ mawˇ law ceˇ k'oˆ ma, mawˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ga piˇ gaˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ law k'o yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ ve le, mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shiˍ leh ga piˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ tawˇ a cawˇ law le, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ awˬ ca k'aˇ laˇ ve law k'o le, shaˉ g'awˬ hk'aw a suh ca loꞈ e leh k'aˇ laˇ k'o, shaˉ g'awˬ maˇ g'a, laꞈ sheh viˇ viˇ boˆ a hk'e te laˇ k'o le, haˆ ga piˇ cawˇ ve chaw hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ k'o, k'ai pfuhˇ a g'aˇ hteꞈ g'a htaꞈ keu piˇ g'a chuˬ keu piˇ a ve ceˇ le. K'ai pfuhˇ a le hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ceˇ, oˇ hk'e te a k'o yawˇ mvuhˇ k'aˇ ve chi mawˬ k'o tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le, caˇ tuˬ ca k'aˇ puiˉ ve law k'ai pfuhˇ a g'a htaꞈ ve law mehˍ le. K'ai pfuhˇ a g'aˇ hteꞈ htaꞈ keu piˇ a k'o tawˆ la ve ceˇ le mawˬ k'aw hpawˇ le. Hk'e te leh htaꞈ keu jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, a ma teˇ hkui awˬ g'uˬ tehꞈ teˇ g'uiˬ k'awꞈ lawˆ naˍ la ve mehˍ le. A ma te kaꞈ cawˇ lawˬ keu lawˬ e g'a te ve naˉ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o ca k'aˇ puiˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aw kaꞈ ca loꞈ e puiˉ ve k'oˆ ma, iˉ kaˆ dawˬ ve kaꞈ le po htoˇ suh laˇ yoˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ dawˬ leh maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aw loꞈ e a laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le taˇ liꞈ daꞈ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ maˍ laˇ ve awˬ caˇ htaˇ taˇ liꞈ daꞈ ceˇ, hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ k'aˉ la k'oˆ leh le, yaˇ ehˉ htaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ le naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ la kaꞈ a yehˇ yehˇ beh caˆ le taˇ kiˍ le, a yehˇ yehˇ hehˆ dawˬ. Hk'e te leh awˬ caˇ htaˇ law k'o le, ha lehˬ ve kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ nyi le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ caˇ htaˇ law k'o โทรศัพท์ hpaw teh a le nyi ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o oˇ kawˆ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ ca tawˆ la k'o chiˇ ehˍ k'ai ve naˉ, chiˇ ehˍ te laˇ k'o le, caˇ ve, caˇ tuˬ mawˬ k'aw hk'aw keu a ve chi maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aw ca tzuhˆ loꞈ e la ve k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'awꞈ hk'aw k'aˉ la ve le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ htaˇ dawˬ htaˇ law k'o a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ caˇ le. Caˇ keu leh awˬ hk'aw maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aw loꞈ e ve law k'o ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ kaꞈ shu la ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo niˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hk'e te leh ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yiˇ te caˇ behˇ caˇ hehˆ dawˬ leh hk'awꞈ hk'aw maˇ g'a k'aˉ tuˬ awˬ pon le sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.